Kiphat lam um kasan, atao dinga hung kahin, lamkai hon ngailut jal a chu kamel amo le phat chomkhat beh la le ti chu adeisah u hiding katahsan in, KNT masa a ini kivailhah nau ti ding hin tin, KNT masa a chun ikimu kit nau le igaljo nau thusim, Pathen in imapui nau thusim isei ding u, Pathen in ithangvah diu ahi tin ini kikhen uvin. Hijeh a chu Pathen in itao nau asanna ho thu themkhat phat kachan ngal jeh a chu kipa thu sei dinga hung dingdoh kahin ahi. Masapen in phat sot tah dammona hospital a lou insah lou khoh chungchang thu ini sei uvin, ini tao nau Pathen in asangin hospital ini sahdoh u chu tunia speaker a ipanpi u Reverend Doctor Holsei le family a kon ahin, mipi in ihet lou maithei u ahi jeh a chu amani chunga mipi anga kipa thu kahin sei ahi. Amanin vang in langa nangho toh toh hin keiho toh hi, keihon 10 katoh le nahon 90 natoh u hin, hospital sahna jong chun credit neipe hih uvin atin, hijongle Pathen in ahin manchah a, ngaikhohna ahin nei jeh a chanpha ichan u ahi jeh in, aman chuti sei jongle agamsung mipite kipah lou thei hipouve ti chu iphondoh u ahi. Tunia Meitei ten kasei jing jengin, phat seh le ni nga seh seh athum thum jeng uvin, Kukite suhmang na dingin, tuni lha 7 lhing diu ahitan. Lha 7 chan ahin pui u hi mu thei a eiveng uva nam gollhang ho ahin, mu thei louva eiveng uva Pathen ahin. Agom soh in kipa thu isei uvin ahi. Chule, tulai tah a kipa thu isei na dinga kakipana pen tah hi, meithal choi jouse hi nam sepai ahi. Masangin, gal kipat masangin, nangho keiho nam sepai kiti jongle koimacha akihou thei umpoi ti hi kinom jongle kida jongle ihetsoh kei u hin. Tua vang hi program khat auma ikou jongle volunteer hihen lang, amin nei ho hihen lang, neilou hijongle abonchauva nam sepai ahiuvin. Tuchana nam gollhang ho hijat kilungtoh tah a um pau hi, nahon naha het diu ham, nahet lou diu ham kahepon. Muntina frontline jousea lhei a, veng ning veng kah sua lhei kahi jeh uvin, alhei ho hin kaha het dehset uvin. Tunia amaho chunga kakipa nau hi nahon jong nakipa hu diuvin taona kanei kit in ahi. Ajeh chu amaho hung kitoh kit lou diu jong hi tijat um tah ahin, ahin kasei pen u chu ipi ham tia ahile, tunin kei area, nang area, khuchi khachi tin sei jongleu chun, idalou hi separate administration ahin. Separate administration imu tah uvin la gal thip tapon tin, gal athip ni le kei area, nang area jong um chom tapon tin, abonchauva chu Kuki len hin tin separate na ikivaihom phat nau le, nang khuche lang Kangpokpi lang sepai, nang Churachandpur sepai jong kiti talou ding ahin. Hijeh chun tua nam gollhang hon ahin pat pau hi thil hoitah ahi jeh in achung uva kipa thu isei kit uvin ahi. Chule, tunia kipa thu, hiche lhang chunga kipa thu isei nom u hi, phat masan jong in isei uvin, kilungset u tin, kikhuto u tin, khankho nei u te in iti uvin. KSO na kilhangsap jeh jong chu hideh pon, ilung uva Pathen in na ahin toh jong hin tin, ahung galjam ho hahsatah a hung potdoh ho ding hi, in bhara rent kala tapoi, kala poi. Ahilouleh, hahnem in kanemsah, apeh thei phat phat uva apeh diuvin kakoi tai tia hung sei hi, kei kom tah sei jong umin, mi koma hin sei jong umin. Nachung cheh uva in bhara hin nemsah ho, nu le pa te ho jouse chunga KSO min kipa thu kahin sei e. Ajeh chu gal lai ahin, eipi pau a lunglhai lou a le tua ichen nau jong hi eiho jong ijam diu ahi nalai jin. Ikicheh kah uvin, na, inei nei u hi chomkhat beh kipah tah, Pathen natohna, nampi natohna inei u hi tina kilangin. Hijeh chun avel a nachung uva kipa thu kahin sei e. Chule, kipa thu abana kahin sei nom kit e. Ini sei sei jing u akisei minthang. eiho gamsunga dinga kisei minthang. Ihesoh kei uvin sei hih jongleu hen na, ajouvin kamasanga seipan jong ahin sei jin. Hiche gal um hih jongle, nungah gollhang ijat ham khat ithi chai diu ahi ti pa chu. Agamsunga natong, hiche lhanga, CoTU women ho ahin, CoTU lamkai ho ahin, chule KSO ho ahin. Pan ihah lah nau jouse jal in, tuhin hospital lah a hichea thi dinga hung kipo, chule OD a hung kipo hi, hatah in anem e tiuvin, doctor ho a kon report akimun, ikithokhom nau ahi jeh in, kipa thu kahin sei kit in, naboncha chung uva. Tun jong, chusanga anem ding ikinep nau ahin, Pathen in phatthei boh uvin tin, nangho jong hung pang jong jing kit uvin lang, hiche gal jong hi, jolou khoh khoh hin, ijo teitei na diuvin pan la khom u hite ti jong chu kisei nom kit u ahi. KSO ho seh kahipon, CSO ho hi, kilhei in kilhei tabehseh in, keiho jong kakihou khel gam tauvin, khat in khat kasit uvin, khat in khat kasit uvin. Ajeh chu akilal val phat le ilung jong atan in, tunia jong hi seikhel kanei dem ti jong kakiphalam in, hijongle kaseikhel jongle nei ngaidam diuva kahung tao ahi. Achaina in ajouva, Reverend Pu in ahin sei tobang chun, warning khat vang kabol nom in. Pastor Sonlen ahin, chule Pa Hethong ahin, lampia dinga pan ahin lah nau ho hi, totna hilou ahi. Ahinkho, lunga, leiya doh uva nam golhang ho toh kithoa lampi asem ho hin, anjouva thil hung kipoh kiti ho hi. Melse mong mong ahi. Tunia hi, meeting masa jong kasei jin, ingah louva ahile, abol ding hung um ding ahin, hiche ni louva hin nasa cheh ding ahi. Hijeh chun, tunia kahoulimna, ana ngai jousen ihet diuva kadei chu, Churachandpur langa ho nahiuvin, Kangpokpi a ho nahiuvin. Hiche lampi hi, thil phalou pohna dinga kisem ahipon, ikihinsona diuva min asem ahin, iman khel louna diuvin, nangho jong lungin thah gel uvin kati ahi. Hiche lai lampia, che le vale ho, lungset tah in, kihinsona dingin mang u tin, inam thina ding le vangsetna dingin, hiche lai lampi le man pou te tia, temna kanei ahi. Chubana, hibanga nam golhang hon pan la a, CSO hon pan la a, haosa themkhat gamjo dinga kigong na um uvin ahi. Aseina ding platform jong ahipoi. Ahivangin la hiche tobanga platform hoi jong um deh pon. Nabol sot lou diu hi, nampi mina kataonau ahi. Gam khat chang kijo thei lou ding tai, Bible uva jong kisun hilou ham. Tunia chomcha khat iboi jiuva, ikigin man lou jiuva, chomcha in dalhah man uva, ipi a gam najo got u ham. Haosa gam hin jo got ho. Namin u jong kihe thou ahin, kiseidoh lou ahin, hijongle. Mipin jong hitobang gam hin jo ho hi, ingaidam lou diu ahi. Tunia hi, Pathen henga itaonau, Pathen in asan theina dinga eiho jong hiche, Pathen in eipeh ho hi, Pathen lunglhaina a, iventup ngam louva ahile, Pathen in iti taonau asan ding ham. Iti jongle, kagam Pathen in eipeh ahin, kadalhah lou ding ahi ti joh a, pan ilah diuvin haosa ho jong temna kahin nei jin. Kakipah in, tua isei cheng cheng u, chungchon a jong hin, akisei minthang gal hi, tulai tah a, KSO in alhang alhang a, hatah a kaboipiu ahin, tuni taokhom ni ding jeh a, keiho team jong hilang kahung lelhun thu ahin, akisei minthang gam a um kahiuvin tua hi. Gal hiche gal hi kajo teitei na diu, ijo teitei na diuvin. Tunin achom ben taona kei tin, neigeldoh kit uvin ti jong chu achaina kahin sei toh kilhonin. Ache masa cheng cheng jana sangpen eipeh u toh kilhonin Pathen in Kuki nampi phatthei boh tahen, kakipah e.